saqdawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr saqdawq ghov ni. Maqgar nga, maqgar nga. Gar muiqjir nar, gar nar-eu geu muiq-eu de. Daq-awr, nar aqjeq nar le-eu. Iq-awq, gar-eu iq-awq. Irkanr kanr ngar paw jawr-eu mya, ngaq jeq byaer laf-awq. Ngar khawf nawr daef daef lar mya. Maq-or. Aqnyir-aq, ghof jeq byaer laf sher. Hello. Aqli-or, nawr yawmuiq-aer noeqcaev maqlor. Noeqcaev jawr ma. Aqli-or, nawr yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr sher. Noeqcaev jawr maqler. Hae, nawr jeq bi. Haer-awq. Kanr paw jawr ma nga. Aqnyir ghaq aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf yur-awr, garmanr kaq-eu mirkhanq-anr ir-euq mae. Khoergar aqyawf khardaef mawf-eu lof-aer daef-awr, pyurshuir khoer ymq dzae jir-euq mae. Nar ngaq yarlef nga nawr. Aer-awr, ngaq tiqjeq tawr myaq na. Jaq-eu tae maqngeur aqbur ni-awr. Aqbur miqdaq. Or, ngaq bidar. Ngaq-euq bisheu. Ngaq-euq yawganq. Aqyawf dawqtawvluf zmqdzae jir ngae, mirkhanq khoerkhanq-anr maeqdui suf duidui-eu jeq keuvle-euq mirnae, aqyawf shaqlar-euq mae. Khoerngae, aqli khoerghaq mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu tiq ghaq naeq-aer jawr-ir-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aqyawf-anr daeyar-anr aqzaf bibo-ir-euq mae. Hawq-eu nyir-awq, taqdir taqner beujav mae. Nishawq nae lof-eu laq? Nishawq ngar bifnaeq dae nya-ar paq. Guiqlanq mar de. Aer, aqnyir-awq, gar ircan-aer nawq ha. Ngar gar uqduq povle ma, nawr aqjeq urjeq ja. Ngar ngaq yaqcu luf tsawrhaq lof-a laer nawr mrnya mar laq? Aqyawf khawf cu ma keuvle-or. Tov nar ngaq nar-anr can tae laeq-awq nyir-awr. Ngaq yaq yawmyaq jawr-a le, nawr haw nya ma. Lar. Nyir-awr, ngaq heu mae ngaq yaqcu uqshawq uqcif bifnar-euq mae. Khoerngae, aqli khoerghaq noeqganr lar-awr, heulof-aer aer-euq mae. Or, ngaq daefzir aqjeq keuvle maqsiq mir-a. Ngar ngaqda jawrgar ghofler-awr lof-aer ngaeqler ma. Aqda-or, Miqyaer maeqshi, nawq maeqshi iqbax mrlaeq mir-a. Ngar nawqli bikov maqpar geur mir-a. Kar nar, nawq-euq zaqkhav tiq ghaq lof-aer kurnaeq lawq. Jeq ma ngar. Aqnyir Miqgawr, nyiq nar-euq ngaq caer, Keuvle-or, ngar ngaqda jawrgar ghofler. Aer, maqpar mr coer pyeuf-a nyir-awq. Ngar ngaqda noeqmawr-aer nya, ngaqda jawrgar ghofler. Awr, tov nar maqpar aer nya ngar nae. Maqpar ghofler de. Yamsar de. Khoer aqsur ghaq nga. Hawngae ngaqli lof-aer dur nga ler. Or, ngaqli nga, ghofkeuv lar shaw. Aqda-or, Miqyaer maeqshi, nawq maeqshi iqbax mrlaeq mir-a. Ngar nawqli bigur maqpar geur mir-a. Yaqkhav-or, muiqdzaeq dzaeq maeqtsoeq hawr-eu, poeqdzaeq dzaeq lafbaeq hawr-eu, saeqnawv khawf yurlaf ler-awr, bi nawq-awr bi dm-awq. Teu taef maqngeur, curdzaeq dzaeq-eu mawrner saef-awr yawbui bui kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngaqli shir-eu khawf ghofdaef lar-awr, byoe-eu khawf nymr parmawr khof-eu ma. Khoernar, aqli aqyuif ghaq Deryar-anr jawrluf-eu mae. Aqyawf ghoflar-awr nymr-euq dawqpae ghofkeuv lar ngae, gar nyae nyae-awr cardawq car-eu tersar yagaq-euq mae. Daq-or, ngar nawq naeq-aer myavkhof jawr-awq. Nawq naeq-aer aer-eu dawq-anr mrcaw-eu khawf, nawr ngar-anr tiqjeq maqnoeq naeq haw-aq. Aerkhawf, pyurshuif dzaejir-awr ghoflar ghaq-anr, turdui dui-eu mawrner khawf par saef naeq ma siq. Aqli-or, aqda kharjav-eu jeq dawqtawvluf nawq-eu taef mae. Khoermirnae tiqkawv lof-aer yawbui bui kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, nawqnyir-eu ghaq shir-eu khawf ghofdaef lar-awr, byoe-ir-eu khawf nymr parmawr khof-eu ma. Tiqkawv lof-aer yawbui bui kar-eu.